Zara. Mama. Ah, oke, jangan lupa ya di like and subscribe channel Selalu Cing Bute dan jangan lupa pencet tanda lonceng. Oke, huru hara. Ayo ikut gue yuk. Yuk, sana. No, lah kebun gue no. Kebun gue gede banget. Tuh. Ini pohon tomat. Bukan pohon apel. Nih, tuh, itu tomat buat nyambel. Ih. Itu balang. Jangan, tuh tomat yang diambilin aja. Nah, ambil tomat buat nyambel. Luas sono, luas sono. Nah. Nah, tuh yang itu tuh, tuh. Balang, tuh balang. Nggak ada, balangnya udah nggak ada. Tuh, tomatnya diambil tuh. Nah, itu ya. Ini. Aduh, dilempar. Iya, aduh. Ambil lagi. Satu lagi kurang. Nah, oke. Yuk. Lu ngeliat mak gue nggak? Enggak. Enggak. Mana ya mak gue ya? Ada tadi kemari dia ya. Ah, coba di sana kali ada kali. Lo ngapain di sini? Siapa ini? Ngapain ketemu lagi? Ya gue mau kesini. Ini kan kebun mak gua. Kebun mak lu? Iya. Buang lagi nih nanti nih. Ini mah kebun mak gua beneran, beda sama yang di bawah, bukan. Udah ikut gua aja. Itu siapa tuh ngomong? Ini gua kesini ngikut-ngikutin gua baik emang dia mah. Suruh aja. Ya makanya gua suruh ambil tomat. Udah bayar. Kemana emang? Mall. Entah mak gua udah siap banget ini. Kata mama gua ngomel-ngomel lagi baik. Elah, lu dari kemarin juga sama aja dia omel-omelin mulu. Kan gua udah bantuin kemarin, masih yang nggak boleh pergi lagi sama gua. Ya. Jauh aja nih ke mall. Mama gua udah gablak duit. Ya elah, gua nih, ada duit mah ada. Ya boro-boro duit tuh, lihat tuh pohon tomat gua pada kering. Makanya gua suruh metikin tomat tuh. Lah, iya juga, ngapa ya pada kering? Ya mana gua tahu, makanya gua disuruh kemari mama gue. Ini gua terus kita lagi mau kemana? Lu orang nemuin mak gua. Orang nemuin mak gua di sono. Nggak tahu, gua nggak ngeliat. Orang ngeliat? Nggak. Oke. Terus kalau lu nggak mau, gua main sama siapa? Ya udah, lu bantuin gua aja metikin tomat. Lagi? Lah, nanti iya. Gua diomelin mak lu lagi. Enggak, kalau lu bantuin gua mau bakal diomelin sama mak gua. Gua udah cantik kayak begini, lu suruh ngambilin tomat. Ya iya, orang ngapain-ngapain. Kan nih ntar biasanya banyak bocah pada lewat. Oh, kita suruh-suruh ya? Iya. Ayo deh, daripada kita kagak boleh main ya kan? Ya iya makanya. Ya yuk, ke sono yuk. Ke sono. Ke sono. Ayo jalan yuk. Ya. Nanti banyak tuh pada kering-kering no, lu petikin. Kasihan amat ya pada kering. Nggak tahu gue juga. Gua ngambil yang di bawah aja dah. Ya udah lah, ambil be yang bawah-bawah be. Biar speak-speaknya gue udah ngambilin ya kan. Siapa tahu kita boleh main. Ya, kan? Itu dia. Udah tahu baik kan Mbak Yaudah, yaudah. Ya. Ada bocil. Lu bantuin gua nih. Loh, lu petikin nih. Bantuin. Lu petikin. Yang jatuh-jatuh ya. Jatuh-jatuh aja. Petikin tuh tomat. Heeh. Kayak gini ya, kan kayak kena mak lu. Oke. Sepiknya nanti gue yang ambilin ya. Hei teh. Iya. Dari mana? Abis metik tomat no di sono no. Itu tomat mak gua ya. Wah, tomat mak lu. Udah bilang lu ke mak lu. Gue minta buat nyambel. Buat nyambel. Emang mak gue mana? Di sono no lagi metik tomat juga no. Di sono. Nggak mungkin kalau bilang cuman atu doang ngambil. Ini ngambil kan bilang nih. Kan gue ngambil buat nyambel. Gue minta satu biji doang buat nyambel. Buat makan hari ini. Tanya mak lu. Yaudah ya, gue balik dulu mau nyambel. Kabur. Kan dia kabur. Biasaan emang nih. Nah. Tosin. Pikir gue bantuin dulu ya biar kita bisa main. Kan lumayan. Kasih Cil ya. Kasih ya. Yuk. Yang tadi tuh. Mana? Itu. Lah iya. Heh. Wah, lu ngapain lu? Ketahuan. Ketahuan lu ya. Sayang ini udah pada kering. Udah pada kering itu tuh. Emang iya juga sih emang. Tapi dia tadi bilangnya satu udah izin. Iya, kata lu tadi minta satu buat nyambel doang. Iya, yang tadi yang metik di sono tuh emang izin. Ini kan udah pada kering. Yang ini nggak izin. Kan ini udah pada kering sayang-sayang daripada mubazir. Udah biarin beda aja mah ya. Udah, ya udah gua kasih deh. Yaudah ya, makasih ya. Ya udah lu pulang ya. Iya. Sana pulang. Ah, lewat sono no pulangnya. Jangan lewat sono lagi. Nah, ntar lu ngambil lagi tomat-tomat gue. Kalau gue yang kena sama mak gue. Udah ya. Emaknya dia kan ngitungin tomat yang jatuh. Ya emang iya, mak gue mah dihitungin. Tahu aja dia. Satu tomat dua tomat. Iya. Belum tomat gue sih. La ilaha illallah. Udah kayak gendong bayi ini gede banget. Ya Allah. Lu mau nyambel banyak banget. Iya juga ya. Ini kan sedikit gue yang ambil. Bantuin emak. Ini tomatnya banyak banget ini, berat emak. Dia cepet dibawa ke pasar. Jangan males ngapa. Emak. Ini licin atuh, Mak. Mon. Buruan Mon, pangmawakan Mon. Emak berat Mon. Ya, Mak. Ya ilah. Ari mana teh kumaha emang? Tadi kan metik yang di bawah. Oge emak geus ngalah di dieu mani loba pisan mani teu dibantuan ari mana kitu kumaha nya? Mak, saya bantuin Mak di bawah Mak, banyak banget nih, dapetnya. Dibantuin sama dia. Ya Allah, kena lagi gua. Udah nih. Bantuan Mak ya. Gua marah-marah. Agak kaulinan Mak. Gua lagi yang kena kan, gua kata apa? Gak usah bobo gua kemari. Mana di bawah aja jadi gawe. Mantuan kolot teu daek. Ya sini Mak, ini sini Mak taruh sini. Ya, bawa ka ditu. Ah, iya. Agan. Bade ka mana? Dibawa ke pasar. Bade ka pasar? Atuh emang geus boga duit teu boga beas. Oh iya. Ma, tapi abis ini Emon mau main, Mak. Eueuh. Ma, tapi kan abis ini Emon mau main karet, Ma, sama saya. Eueuh, kaulinan karet sia. Lah kan udah bantuin Mama metik tomat. Anak lalaki. Lah emang diajak main karet. Lah emang ngapa sih, Ma, buat loncat-loncat begitu, Mak? Teu meunang. Ya si Mak. Lalaki. Ya ilah, Mama. Kudu lalaki. Ya, terus bola tuh. Udah, jangan biarin. Biarin Mak, gua memang begitu dia, Mak. Udah. Hade si Emon teh kemana ya budaknya? Kemana lama bener ya? Jangan-jangan uang tomat buat jajan sama dia nih. Gara-gara no ada temennya. Lama amat ini ya anak. Gusti, aing boga anak hiji, mani hese pisan. Titah digawe, boro-boro daek. Leuh, Emon mani teung-teuingkeun ari ka kolot teh. Emang geus boga duit, geus boga beas. Hayang barang dahar ge mani kudu ngajual tomat heula. Emon. Jadi budak ulah teung-teuingin ka kolot. Tah kieu tah rakasana. Nah, itu orangnya tuh yang jualan tuh. Nah, ini jualan nih tomat ini. Berapa kilo nih? Lah, di, iya, ya 5 kilo 4 kiloan ini mah. Oh. Ya. Lu jangan nyolong dong tomat. Ya ini. Oh, no, 2 biji dia ada di lu itu. Ini mah tomat bukan sembarang tomat. Oh iya, ya udah, lu bayar dah. Yang ada duitnya berapa aja? Berapa anaknya? Ya udah. Tambahin dikit, Bang. Ya udah sama HP udah plus. Ya jangan. Ya 20.000 mah 10.000 10.000. Ini berat banget. Jadi ngemol kita. Orang jadi ngemol. Ini yang mahal tasnya ini 30.000, ini 50.000. Orang jadi tambahin dikit aja. Biarin deh 200.000. Itu udah aku tambahin 2 tadi. Itu mah beda. Oh iya. Ya udah tambahin dah. Ah ya. Bener nih ya. Ah, sama pupuknya kasih dah. Jadi ngemol. Ayo nih bawa nih, ah. Kok yang bawa kan gua jualan. Lu yang beli. Iya. Lah kan kita yang jual. Ya kan kita yang jual. Lu berarti maling dong kebun gua lu. Ya. Katanya kebun emak lu. Kata emak gua ngomong itu kebun dia. Lalu gimana gue udah capek-capek ngambil ternyata kebun orang. Ya mana gua tahu, gua mah kata emak gue. Kagak lihat Kagak suratnya jelas kali lu ya. Hah? Kagak lihat suratnya kali lu ya. Ya orang tahu tuh emak gue katanya suruh jualin ke pasar. Ya udah Dari gua mau mana? jualin. Ya bagaimana sih? Lu malu-maluin gue aja lu beneran Gua lu. panggilin polisi. Ya mati kayak kita. Jangan. Enggak, gua juga bingung kalau di penjara masuk kemana, laki apa cewek? Masih bingung kan. Emak gue juga Udah bingung. ngambil dah, gua rela dah ikhlas. Ah, bener Daripada gua tidurnya mimpi buruk ketemu lu. Ya. Gak jadi dapet duit. Bisa hidup sih dia orang baik. Gua mau bukannya baik, gua serem ketemu lu, mendingan bawa dah lu. Jadi ini 1.000 ya. Iya. Ya bener ya. Iya. Tadi ke mall. Ngambil punya dia kita jual ke dia juga. Tadi kamu minta dipetikin Dari aja. mall. Ya, jangan. Ya, makasih ya. Iya. Bye. Kita pergi. Duit tomat. Iya, kita jadi ke mall. Jadi semak-semak. Nah iya kan mak gua masih semak-semak. Yaudah kita kabar yuk. Kita shopping.